ka minu poolt. Mul oli esiteks suuri raskusi selle kolme suurema ühistu välja toomisel. Tegelikult Eesti riigis puuduvad andmed selle kohta, kui palju liikmeid ühel või teisel ühistul on. Ja siis ma pidin oletustega leppima. Ja ma arvasin seda, et võib-olla kui ma oletan valesti, et siis keegi parandab seda. Ja kolme ühistu kohta siis ma valisin välja järgmised. Kõigepealt korteriühistud. Ilmselt on seal kõige rohkem liikmeid ja need liikmete arv küünib ilmselt mitmesaja tuhandeni. Kõik need suuremad linnad, seal hulgas ka Jõgeva linn, on täis korteriühistuid ja iga ühist korteri omanik on seal liige. Väga paljud ühistud on suutnud oma kortermajad renoveerida ja see arvamus, et kuskil 25 aasta pärast nende ehitamisest alates, kui Mustamäed hakati ehitama, et siis lükatakse need kortermajad laiali. Tuhkagi vastu pidi. Rahvas on nii tubli olnud, on rahad kokku pannud ja kõik need korterid on renoveeritud, majad on ilusaks tehtud ja isegi Jõgevalt läbi sõites oli seda näha, et on ilusad. Ja neid inimesi on tõesti palju ja korteriühistutel on üks hea omadus, ta liidab liikmeid juba olemuslikult. See tähendab, iga liige on kohustatud olema seal korteriühistus aktiivne. Teine grupp, mis on enam vähem teada, see on praegune Koopi grupp, ehk endine ETK grupp. Seal on kokku liikmete arv kuskil 86 000 liiget ja kõige kurvem on see, et see Koopi liige sageli ei tea, et ta üldse liige on. Ja see on täiesti eriline rühm, mis ei tööta meil üldse sellisel tasemel nagu peaks või võiks, et ta oleks edukas konkureerimaks teiste kaubandusühist või kaubandusvõrkudega, aktsiaseltsidega. Ja kolmas rühm, kus ma arvan, et on ka tuhandeid liikmeid juba, on siis hoiulaino ühistud. Seal hulgas üks kobedamaid ühistud on ilmselt Tartu hoiulaino ühistu oma kui palju sul liikmid on, 3000 midagi või. Nii et need on siis kolm suuremat gruppi. Nagu näete, et kui president Rüütel toonitas siin põllumajandusühistud, siis tegelikult siia ei mahu mitte ühtegi esimese kolme hulka neist. Ja tulebki välja, et need põllumajandusühistud on suhteliselt väikesed, noh, on mõnesaja liikmelised siin tulumsühistu Kevili ja Talukartul ja mitmed teisedki veel. Ja tuhande liikmeni küünib siis see aretusühingute liit veel, nii et mõned siuksed on, aga mitte nad ei ole määravad. Piimaühistutel ühel või teisel on seal 300-400 liiget ainult. Ja samal ajal domineerib ikka piimanduses see aktsiaseltsi vorm ja see kuulub ka sageli välismaalastele. Nüüd ma näitaksin seda kolme liikmete, ühistuliikmete ja ettevõtete kolmnurki. Siin on kaks kolmnurka, see on standard asi, neid juhitakse alt ülesse ja nagu näete, vasakul pool on siis juhtimissuund alt ülesse. Need on siis valitavad liikmed need on huvitaval kombel sarnased need kolmnurgasüsteemid nii ühistutele kui ka valdades on samasugused organisatsioonid ja tegelikult ka meie riigikogu ja riigi juhtimine käib samadel printsiipidel juhtimine. Et kõige ees peal on siis juhatus ja see parempoolne kolmnurk, seda juhitakse nüüd ülevalt alla. See on sisuliselt täitev võim, kes siis juhindub sellest vasakpoolsest kolmnurkast ja selle tahtest, kas siis on vallavolikogud või ka ühistujuhatused ja volikogud
aga siis peadirektor või siis, noh, me võime sinna kirjutada ka peaministri näiteks. Ja teised alllülid siis juhinduvad juba, kuidas öeldakse, kas siis volikogu otsustest või riigikogu seadustest ja need asjad. Nüüd meie häda on see, et viimasel ajal ongi ka hakatud sellest rääkima, et tegelikult milline kolmnurk on peale jäänud. Tuleb välja, et meil domineerib parempoolne kolmnurk ja seda igal pool. Ja eriti karmilt on tema paika läinud just siis koopi süsteemis, kus sisus, et liige ei tea, et ta üldse liige on. Hoiulaenu ühistutes veel teatakse ja osatakse asju ajada. Aga vaat, koopi süsteem on selles mõttes eriline. Nüüd, ja see tekitab ka selle, et meie liikmete ja tegevjuhtkondade tegevused on omavahel sassis. Ja kui nüüd keerata see vasakpoolne kolmnurk parempoolse peale, ja siis tuleb välja niimoodi, et sageli on meil juhatus ja peadirektor ühes ja samas blokis koos ja ühes samas isikus. Ja see tekitab kohe sellised probleeme juhtimises, kus siis peadirektor püüab oma meeskonnaga siis domineerida ja see, kes mis üleval siis on, seda siis käsitletakse nagu sellest paratamatud liikliha seal asja juures. Ja see on eriti koopisüsteemis tuntav. Kolm ühistegevuse nüüd põhiprinsiipi on nüüd need traditsioonilised teenuse kasutaja liikme ja omaniku samasus, see printsiip. Vaat liige omanik ja teenuse kasutaja on üks isik, ühes isikus. Teenuse ja liikme tulude printsiip tähendab seda, et mitte kellegile teisele ei kuulu selle tegevaparaadi poolt loodav kasum kui ainult ühistu liikmetele, kes seda vastavalt sellele, kuidas keegi soovib, ühistus jaotatakse siis ühistu liikmete vahel. Ja kolmas on liikmete kontrolliprinsiip või teenuse kasutaja ise peaks kontrollima seda, kui sa lähed näiteks tarbijate ühistu poodi ja oled tarbija ühistu liige, siis on sul õigus kritiseerida seda kaupuse, kas müüki või müügiprotsessi või hindu või mida iganes, kui sa oled liige. Ja peategelena siis ühistutes ongi liige, kes on siis selle ettevõtte kaasomanik selles staatuses. Nüüd on kaks erinevat lojaalsusprogrammi, mida siis kasutatakse reklaamimisel. Üks on siis klientidele suunatud lojaalsusprogramm, domineerib praegu kõikides ärides, kaubandus- ja pangandusketides. See vaatak kaupluste reklaamid. Ma võtsin siin kaasa huvitava kombel, saadaks selle kas või siin ringi käima. Koop teeb siukest reklaami, et mina enam ei aru ei saa, kellele see koop kuulub üldse. Siin sees on ka veel mõned reklaamid. Ja ma siin ka ei vaata. Ja teine programm on siis liikmete majanduslikele huvidele suunatud siis lojaalsusprogrammid. Need on ostuboonused, tagasimaksed, preemiad. Ja need on sellised liikme infolehed. Ja kui me vaatame praegu näiteks seda suurt meie koopi, siis tuleb välja, et meie koopi lojaalsusprogrammid on sisuliselt klientidele suunatud programmid. Liikmetest seal ei räägitagi. Hoiulaenu ühistud ja korteri ühistud on suunitud natuke rääkima sellest, kui seda neid lojaalsusprogramme tehakse. Nüüd liikmetel on erilised rollid ühistus. Ma meelde tulestuseks ütleks siin ära, et millised nad on. Kõigepealt liige on kaasomanik.
hääle õigusega. Tal on häält olemas, kas või see üks hääl, aga ta hääletab. See tähendab, tema käes on võim. Teine, klient tarbija, kas ta on siis ostja, müüja, vahendaja. Tema täidab seda ühistu funktsiooni ka ise, enda jaoks. Edasi, ta võib olla töötaja, teenindaja, seal samas ühistus. Kas ta on siis üks kaupmees või on midagi muud. Siis ta võib olla ühistu juht. Aga soomlased näiteks toonitavad väga seda mitmetasandilist ühistu juhtimist, kus on siis ühistu volikogu, nõukogu, juhatus ja toonitavad seda, et neid tuleb eraldi koolitada. Ühistu juhid vajavad eraldi koolitamist. Et saada üldse ühistu juhtideks, korraldakse isegi konkursse ühistute sees, aga kahjuks ma ei ole kohane, et Eestis ühistud midagi taolisega oleks tegelenud. Siis ühistujuht või ühistuliige on ka investor. Tema ju mahutab oma raha sellesse ettevõttesse. Kas tema on siis kauplus mingisugune või mingisugune pank või midagi muud kindlustusettevõtte. See on tegelikult, ta on kaasomanik. Just selle kaudu, et tema raha on osaliselt seal sees. Ja ma ütlen sõna osaliselt sellepärast, et ühistu liikmeid on palju ja kõik nad on kaasosanikud. Nüüd kliendi roll. Klient maksab kauba või teenuse eest. Kliendid võivad olla, kas siis püsi- või tavakliendid, tehakse kliendi soodustusi ja sisuliselt on tegemist ausalt öeldes ostja petmisega, aga no, last olla, kui ostjad sellega nõus on, siis nad lasevadki ennast niimoodi petta. Aga kliendil puuduvad omaniku õigused. Kliendil ei ole mitte mingisugust omanik õigust olla valitud, saada valituks ja kontrollida ettevõtte majandustegevust, teha juhtimisotsuseid üldkoosolekutel ja edasi. Seetõttu klientidele rakendatakse kliendi lojaalsusprogrammi. Nüüd ma andsin teie kättes need kliendi lojaalsusprogrammid. Vaata, see on kaubanduse reklaam. Kujutage ette, Coopi süsteem teeb täpselt samasugust reklaami, nagu teeb Selver, Rimi, või mingisugused teised kaubandusketid veel. Kõik võitlevad ainult hinna pärast, kõik võitlevad ainult kliendi pärast. Aga keegi ei räägi näiteks koopisüsteemis liikmetest, omanikest. Omanikele Eestis ei ole ühtegi programmi loodud. Ja selle tõttu omanike arv ei kasvagi. Ja tuleb välja, et paljudel juhtudel ühistu juhid, palgalised juhid ei soovigi, et omanike arv kasvaks ja nende teadmiseks suureneks samuti kasvaks. Mine tea, äkki võtavad veel ametist maha. Nii et see asi on tegelikult Eestis kõige rohkem sassis asi minu arvutust, kõige rohkem põletab. Nüüd ma räägin Soomest natuke. See sama Iiro Jussila on saatnud meie tarbijate kooperatiivile väga suure pulla sellest, mis moodi on siis soomlased jõudnud väga kiiresti väga kõrgele tasemele. See S-grupp Soomes tähendab siis kaubandusgruppi, ehk nagu meil on Coop. Ja S-grupp otsustas siis 30 aastat tagasi alustada liikmetele suunatud programmiga. Liikmetele, mitte klientidele. Ja kui nende turuosial oli varem 15%, siis praegu on ta tõusnud kuskil 45-50%, minu teda viimased annad olid juba 49 või midagi niimoodi. See tähendab, turuosa on näinud selliseks, et nemad või Soome peredest 80% on selle S-gruppi liikmed. Kes siis Soomes juhib seda kaubandust? Tulebki välja, et see on liikmetele suunatud tegevus ja liikmed ise, ehk soomlased. Ja
Tuleb välja Iiro Jüssile andmetel, et Soomes on see sama käive ja kasum pidevalt suurenenud. Igast neljast majapidamisest kolm on juba klientomanikud ehk ühistute liikmed. Ja need ühistute liikmed konkurendi poes ei käi. Sellepärast sinna ei ole mõte, et minna, siis sa nõrgestad ise enda kaupluse ketti ja kaubandust. Ja 38% üksikisikutes klientomanike liikmeid tähendab, et tegelikult on liikmeteks üle 80% Soome leibkondadest. Retooriline küsimus, kellele kuulub Soome majandus? 5 miljonit soomlast on neid. 80% on Soome ühistute käes. Tegelikult väga lihtne. Soome majandus kuulub soomlastele ja nad on oma haaratsid ajanud meile ka. Ühiskaubandus, Prisma kaubandusketid, neid on juba vist 8 suur kauplus siin, seal hulkas ka Tartus. Igal pool mujal nad tulid siia raha teenima. Samuti tuli raha teenima siia Rakvere lihakombinaat, mis läks soomlaste omandisse. See on samuti ühistuline lihakombinaat soomlaste oma. Kaklevad siin ausalt öeldes. No, ühispangandus Soomes, see on opgrupiks nimetatakse, osuspanki. Otsustas samuti 20 aastat tagasi järgida S-gruppi eeskuju ja on juba jõudnud liikmeskonna kasvult juba 1,5 miljonit juba edasi areneda kuni 2,3 miljonini seal viimase 15 aasta jooksul. Tähendab, Soome on totaalselt kaetud ühistupankadega, aga kuulsite, mida tegi Eesti riik ainukese Tallinna ühistupanga loomise ajal. Ta oskas selle riiklikult asemel põhilasta. Finantsinspektsioon oli selle asja eesotsas, kes ei andud asutatud selle Eesti ühistupanga käivitamiseks tegevusluba. Tegelikult see oli kuritegelik, ütleks. Ja soomlased väidavad, et mida suurem on liikmete arv, seda kindlam on ka ja parem on tulemus. Täna on opgrupp siis Soome juhtiv finantsinstitutsioon, mis on siis finants- ja kahjukindlustusteenuse pakkujana hõivanud enam kui 38% turuosa. Meil tegutseb ka üks Norra kindlustusühistu Gjensidiga, olete kuulnud. Ta on väga soodus tegevus, mis ta teeb. Ainuke asi, et see on norrakate ühistu. Meie kindlustame oma autosid ja kõiki liiklusvahendid Norra kindlustusfirmas, kus on meie enda omad. Ei lasta teha isegi, tuleb välja. Ühistupangad toodavad kogu aeg oma liikmetele suuremat kasumit. Hoiulaenu ühistud on selle osas, mina ütleks isegi pioneerid. Siin on mitmed hoiulaenu ühistud pakkunud välja 4-6% isegi kuni 12% tulukust ühistu liikmetele, kes on siis panustanud ja hoiustanud oma raha ühistus. Ja ma tean, et Tartu on oma teed läinud veel selles mõttes, ta on loonud energiahoiuse ühistu, mis tegelikult tõutab võib-olla veel suuremaid kasumeid tulevikus, aga esialgu on vaja need, kuidas need on, Aadam ja Peeta ja need tuulikud püsti panna. Selle S-gruppi ja op-gruppi edu aluseks võib pidada fookuse viimist just liikmetele. Ja just nimelt iga liige juba teab seda, et ta on liige seal, ta on omanik. Ja kui nad oleks jäänud lootma klientidele suunatud programmidele soomlased, siis nad iialgi ei oleks nii kaugele jõudnud. Siin on üks natuke udu pilt, aga see on inglis keeles, palun vabandust, 2010. Kõige all olevad kolm tükki on kõige 33
tarbijate ühistut on, aga seal on liikmete arv 2,2 miljonit soomlastel. Järgmine on pangagrupp, 252 panka Soomes, 1,5 miljonit. Ja edasi on veel rahandusgrupp, on kindlustusühistud, on 64. Ülejäänd on väiksema arvulised, need on põllumajandusega seotud traditsioonilised ühistud. Nii et tegelikult Soomet võib raudselt öelda, et see on ühistuline maa ja Soome riik kuulub soomlastele. Järeldused siis. No Eestis ei rakenda liikmetele suunatud lojaalsusprogramme. Coopi kontsern tulemuseks on nõrk turuosa. Coopis on praegu kuskil kuni 20% turuosa, soomlaste 50 asemel. Domineerivad aktsiaseltsid, välismaised ettevõtted seal hulgas ja kontsernid, kes viivad kasumi ära meie riigist ja meie kurdame, et ei tule riigieelarve täis ja ei, no üldse üldine vaesus on, ei ole pensione maksta ja nii edasi. Korteriühistud on sunnitud arvestama siiski oma liikmetega, samal ajal on nende omand tihedalt seotud just nimelt liikmetega. Ta on väga tihedalt, see on see sinu omand, see omand on käega katsutav, see on sinu isiklik korter. Ja KredExi programmiga on väga palju tühistud oma kortermaju renoveerinud, taastunud ja viinud täitsa kaasaegsele tasemele. Hoiulaenu ühistutel on ehk tihedam side liikmetega ja seadus soodustab laenuvõtjaid ja rahapaigutajaid liikmeks astuma. Nii et tegelikult Eestis nende kolme suurema ühistugrupi võrduses ma ütleksin, kõige kehvem juhtimissüsteem ja tase on praegu Coopi süsteemis. Ma tean, et võib-olla Jõgeva majandusühistu, mis siin praegu eksisteerib, tema on ka Coop, võtab seda asja võib-olla natuke kriitiliselt seda ettekannet, aga no võtku, mis mina sinna teha saan, kui arvud ja kogu tegevus näitab seda, et te olete väga juhtkonna kesks, mitte orienteeritud liikmetele. Aga see asi hakkab juba peast pihta ja kuigi Jaanus Pihand on selline mees, kes on lubas aasta tagasi, et ta kasvatab tarbijate kooperatiivi liikmete arvu lähiaastatel kuskil mitmesaja tuhande võrra, nagu ta oli Vene ajal, siis tegelikult praegu vaatad seda elu, mis siin Eestis on, mina küll ei näe, et mingisugused muutusi oleks olnud, kuigi ma ise olen ka Vändra tarbijate ühistu liige. Aga ei toimu. Kõik ka Vändras ja igal pool mujal, kõik on ainult juhatuse esimehe kesksed. Ja ongi kõik mõtlemiseks ruumi vast on. Aitäh!